qui viennent se lever aujourd'hui, après, après avant-hier, le match de l'OM face à Rennes. Une belle opération, même si l'OM avait gagné que 1-0 contre l'équipe de Steve Mandanda, l'ancien gardien marseillais que son club lui manque, mais bon, il peut rien à son. Est-ce que l'OM a réussi? Est-ce que l'OM a. Ah, là on est à le 6 mars à 5h du matin, presque 6h.